Padre Domingos Maubere daudaun ne'e kondisaun iha ona mudansa kompara ho loron hirak liubá, maibé kondisaun jerál sei iha krítiku nia laran. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, dehan ba jornalista sira iha knaar fatin Hospital Nasionál Guido Valadares ohin. Amu Domingos Maubere, ne'ebé agora baixa la'o iha ICU. Ohin halo ona ba loron neen. Iha ICU loron tolu. Nafatin nia kondisaun krítiku ho ventiladór hela. Maibé kondisaun klínika kompara ho dia anteriór komesa iha mudansa uitoan, se ita kompara ho dia anteriór. Komesa loke ona matan. GCS horibainhira tun ba 3, agora sa'e ona ba 7. GCS ne'e Glasgow Coma Scale, ne'ebé atu sukat nia nivel de konsiénsia ne'e. Agora komesa loke ona matan. Atualizasaun ikus, mas nafatin ho ventiladór. Se nafatin ho ventiladór, sei kategoriza hanesan iha faze krítiku nafatin. Ne'e atu evalua nia loke matan ka lae. Atu loke matan ka lae. Nia tenta atu ko'alia ka lae, nia boka an ka lae. Ne'e ya, atu haree ida-ne'e hotu. Se ita ko'alia de'it mak nia valór ne'e kada pontus ne'e iha, ne'e ya. Atu haree nia loke matan ka lae, atu husu ba nia hatán ka lae, ita haruka nia hi'it, nia orienta tuir, se hi'it liman nia orienta tuir hi'it ka lae. Pontus sira ne'e ya. Ne'ebé agora sa'e ona ba 7 pontus, mas nafatin ne'e kondisaun krítiku ne'e. Tanba intervensaun hotu-hotu, kuidadus intensivu ne'e, intervensaun hotu-hotu pesoál saúde mak halo. Atu fó han, fó hariis, troka nia roupa, uza saida, fó ai-moruk, buat hotu-hotu pesoál saúde mak halo. Tanba iha ne'ebá ne'e rasio ne'e, enfermeira ida, enfermeiru ou enfermeira ida, ba haree pasiente ida. Entretantu, parte Hospital Nasionál husu ba família pasiente tenke kumpre regras ne'ebé mak iha ona, liuliu movimentasaun sarani sira-nian vizita ba Padre Domingos Maubere iha sala ICU, no mós pasiente sira seluk.